Nili ninga klong pen kardong pijir lo kardong si pini nili ake ongu alam ke ninje thek thelo sitami nili ka ninje kang tum ke lahen lo ili tum karbiang long ladak lun lam pen chen lo jutang jubat lapen ke kitok ke lang ke thekeri kadok abe suarlo tumahin sita supinso tumahin sita non ke intang pon bom ke theklong si nili chehok piglo lapen nili ha bihek pen nili panim so hut pen sitami lahai lum lam ka bochi dun halabang so hut pen ta nili mang ka himan lahen lo mo ani si ke karbiang long arat atumta ang songkar lo dun thek ja phang lakadok ave ke chithan ke chimum misen pen chithan chimum nang ji pu nili tun kadok ave ake mang pen ajo pini ani ake chun che theklong lo pini arni ke ilitum kichun pamelang pukali sitami nokbe chaibe sitami non ke chipang tang un aja kong nangklang bomlo nili chi hokpik lapen ke kheya phan longria phan ta ilitum ka dogobe ka chi sorat pet che theklong apo chi hokpik lo chi pini jasimet alang litum ke wang ke karbiang long abaha lapuson nong e kelong dun puti nili chichini ne nili kelong nangji a otta kalida tahai mene athima nilita rongasu kapen ke ili tunga dogo beta chichini ili tuma khe tungke ili tungke inglong arlok si kedo jaseme sitami ili tuma phanta arnam ili kipido ko posi imang ka haman do ko posi labang so mang ili tumnon isi penisi ke chitheklong akichu chitheklong lo nasi karbiang long a kheyang bong nili inut thangta kali der bang pi sitami karbia kheyang bong karbi anglong injir marlia tum sita ko ana kabor I pen ehen irit akam isumar cibikok pen ko ana kabor I pen injir marlia tum sitami lapuson nong e kelong dun long pot nili chihok tir lapen ke nili niwara ke thek pen kali laki kadokabe rat atum nili phan nili kirung pon nili ke japon nali tuma ho or nang ki pidun pana jok si pini ili tum karbiang long karbia kheya bahasi tami nili asam government na long sitami nili arudun long lapen nono bangke bharod government india government pen sitami nili ke long dun laki nali tum kato ko ahir jumi nili phan ni kirung dun ahir jumi pen kosi nili la puson ke long dun kosi lakado ka be karbiang long arat abahasi nili ke chihodai detlo labang so Padmasri award aputhak sitami lapen nili akiru pilo dak ilutum karbiang long autonomous council pen chenglok lapen ke DC office pen chenglok ilitum kado bawi sitami isinat akeche dondri pen ajok si nili ke long lo song sita ilitum thangna chipu pesi nili phanili kirung don pen pot nili chorolo karbiang long ilitum det kecari atumaphan ansitami nili chihoklo ado ko bitum hanta nili or ni kecando na pot nili chihok parpiklo lapen ako asam government pen sitami nili chihoklo alang litumaphan sitami ilitum karbiang long aphan lapusonta hadakar biang long ta do alang litum nang kahumri ipot lo pulutang te ilitum karbia kheyatum kachipaklang dun mesen penaposi alang tunta nang humri mesen lo aposi asam men tuma phanta asam chief minister of hansitami nili chorolo lapen india government non peneng anabangki nang katagit nang kahumri alang litum kupi akimia ke thekle pulutang te ilitum karbia kheyatum te khekang thinpina aposi alang litum nang kahumri nangji a odokok posi halabangso ateng bensi nili phana bang ko son panone nang litum kadogo de radu tum kang hon pen nili phani jong dunno anki nili piniani anke Padmasri award anong e kedeng dun long ja phan nili phan pachini tanglo lamini aprang pen dilhirong sopia long nili phan hala Mukhyamantri Pupulo Draupadi Murmu injir alang lisitami niliphan phunang puri nasi nangli karbiang long pen potmo
ini award ini pot award la li phana invai tang lo posi la sokar rilong penili kachihok rat atuma panili edom neli mang kahoman prekdak lo hala bang suarni ba pinian nian ke itungkar dia tunta nang chini lo India government pen sitami karbia khelong ta lapuson akitek ba lapuson akiri lapuson akachini lapuson akitok ilang kitek atumta do puili tum kanang kachini pot chipok lo nili ke thangda ke thega we sitami nangli tum ahir jume pen nili phalang ke jong dun si pinian ni anbang ke nili la bang san nang eke ding long je thamta nili phan nang kachini tang lo la si mo hala bang suar ni sitami nangli tum ka do pa bi sitami ahir jume ne hang tidun akhima nili ke kiduk dat na pin ke rong aso jadi oposi nili ka chim ne ta du ki thek thek ta du oposi bidi sore pen chenglok nali tum ka to pa bi nili phan ne rab dun po jakong ni pidun po pusi nili ning thelo